owayesebenzisa itreni ngenjongo zokuvakalisa uYesu owezayo ezokufela mina nawe ukuze lisinde lonke ihlabathi. Ngifuna ukuthetha phandle ngayibala qala ngayo ebeyenza lonto engajonganga nzuzo, ebeyenza lonto engalindelanga ukwakhe izandla, ebeyenza lonto engazi okokuba more than 20 years later uThixo uyakuza ngomoya wakhe oyingcwele emntwini abelungu athi sinayo lento siyingonyama yokusebenzisa abantu bengekho. Ixesha lifikile lokuba amakhaya adibane sibe nalo ixesha lokusebenzisa abantu bethu besiva. Haleluya. Isifundo sifundiwe ke zakhawuleza kungenxa yezibele zikandikhoyo singatshabalalanga nje kuba inceba yakhe ayinasiphelo, zihlala zintsha imihla ngemihla. Kukhulu ukuthembeka kwakhe. Zizililo sahluko sasesithathu Stendo zikaJeremiya chapter 3 22-23. Ukanti ukuva ngeluka itext yanamhlanje abathunywa bathi kuyo inkosi sayisele ukhona. La ngamazwi kaThixo yanginkosi ngasikelelo kuleswa kwayo nganenini ngenxa